ngizakuthetha nomama mina uba bekhona something esiyokhaya uphayibheke mhlawumbe lenitshilo kuwe. No, sisi. Mama asihlangule. We cannot involve mama. Kuyonke lena. Imizimba uzofumaneka mhlawumbe mama kayinceda. No, sisi. Mama yamazi umuntu njalo uyathetha, so she's going to want to know detail to detail ngayo leyo yonke lento lena. So it's just not a good idea to involve mama kuyonke lento. Lo nto uhlela sesiqini. Ubuke watya khona ukutya. Ukutya kungeni. As Babe Nchilo Bhuti, igama lam ndinguThabo Mandabeni. I'm a newly appointed detective. Bhuti sifumene umzimba womsisi apha. Bengicela ukubuza uyamazi usisi? Andimazi. Usho, cela umjonge sisi. Bhuti right? Bhuti, right? Right. Kumele sihambe police station bhuti. Ngoba le nto endichazelayo ayiphelelanga. Kumele sihambe police station for a questioning. Detective. Ndicela ushiyeka ndodo. Ndicela unishiye. Oh, yenza sense ke ngolento ngokuyidla kwam. So which means wena nobaby mama wakho nibulele uLizwi ukuze mina ndizotshata. Yaqaphela phofu ba unemeda cases ezithu. Ikhona ingxaki and uzayichaza into ubasapha. Uzayichaza. Detective, ngicela uvele ungibambe. Xa ugqibe ngayo yonke lento kwangoku. Detective, mbambe lo, mbambe. Uyamazi lo ba uphuliziwe. Uyamazi ba uphuliziwe. Uzibonela lapha e-university uthi zenza ntsalo ngathi lo ekucwecweni. Detective, ngikwazi ubulini intoni ngogqiba ngam ngawo lo mzuzu. Into yona umamela namagqwirha lana xa ithina Hey, wabala amazi mama wathetha. Nindibizelela mos. Iyo lonto ndilapha. Nindibizela mama ndizosombulula le. So akho need banyaziqela lo. Sukuthi umuntu udala ligqwirha. Nale ingakubambisi because of awuna evidence. Ngathi hle unamatyala amaninzi. Phinde uthethe ngamagqwirha. Awukwazi uyenza lonto leyo. Yaqhela. Awukwazi. So wena ufuna ifisha yakhe imoshakala ngenxa yoba ufuna ukubanjiwe. Yazi ifisha yakhe ingavele inyamalale iphele nje kanjalo. Yini uyifuna masinjena leyo? Ndonqenda ndiyaphapha. Ndibona nini siza phela roomini kaBhutwana. Ingabe khona ingxaki? Singaba lapho khona ingxaki. Igama lam na sisi ngithawuma. Ndabeni njengoba bendisichazile kweqela. Bengicela ukubuza uyamazi uBhuti lo? uBhuti ndiyamazi uBhuti omncinci. Mina ndinguzisipho. Oh, uBhuti wakho. So uBhuti wakho makachaze bamenzela Sisi, detective lo ufika apha ephethe isithombe sentombazana nayaziyo. Athi nandibulele. Futhi ndiyazi yonke lo nto athetha ngayo. Babona. Bathi bona ndibulele intombi yabo mina.
Ngikhumbula intombazana ndijola naye uLizwe. Wathi ndibulala intombazana. Futhi none of the things abathetha ngazo bona amabini ngiyaziyo. Ngibulala manyanga. Akho intombazana ngibulalayo mina sisi. Imene lebhede ngileqile so wena mkhole uphike hayi sonke mazela lapha uphike uthela sawutshela abantu ababini kanti akabulela ngumbulala udala lowabulalayo okay ne mina ubhuti wami nefiance yakhe fiance sana bane masquerade sonke bencalisa ngelinye ixesha masquerade xa ucinga singena thina kulonto sinabantu nathina asinaba anandana kumfuni yafa suthi ngiska asanini okay already son of mana message ngo mama iphinde le police station but ke nje ngibabe nesimini namba zami ne nizandichazela if anything evelayo iphinde nindatch njengoba bendishilo ku akumelanga unyamalale apha because kuyafuneka siphinde sidibane for questioning so kumele ungahambi detective uzimfumana ndikhona apha ndixelela nje uba mna ndi-innocent as long uzibona khona qha enye nenye andiyithethi samane sidibane enkosi bethu enkosi detective uhambe kakhe inkosi ngentsebenziswana and then nina nilinde ntoni ke ngoba ndithi umntu ebenze ngaye nankwamini uliziwe mntanam uzuhamba bada bekhona mjonga iinto zakhe yedwa awukho wena uthula wena mathula awukho wena Ngana. Hasan. Uyabona ke sisi, uyabona ke sisi. Uyabona. Unobuntu sisi nangu. Akuna buntu apha. Nangu sisi nobuntu mine apha kathethi umjamela. Ngizibona nobuntu apha nawe. Sisi nangu nobuntu. Amos, dala ixesha ulihambisile kakhulu. Ipolisa apha belizile. Ngawe ukuzibambisa. Ngoku it's either uyahamba uyozibambisa okanye uzofufane nawe. Sisi ufuna umbulala. Ufuna umbulala. Ufuna umbulala. Jonga le ndibula iyongo ne ndim sisi wakho akekho into lapha ngaphandle soyiphuma ne so yonke into ibona ayiyongo yonke ucinga nje kakhulu no stress ahlala phansi wena futhi bakha uphumle ulale ezokwazi ba ucinga kakuhle usazobhala enye nenye le ibonayo le ucinga ayiyongo ne Okay. usho right kodwa mntase yebo le nto ndifike kuyo le into ndikuyo andiyithandi ndixokile ngoku emapoliseni ndaxoka nakwifemeli yomntana abantu okuxokweni kwam nam ngizofana nawe ngizobanjwa uyayazi nto leyo Ndiyayazi. Kodwa sisima. Ngicuma mhlawumbe ndiyaphambana nento endenzayo. awuphambani mntase xa unemibono ndimibono yakho yombi izoyiba besilungu njengoba kule imeko Kodwa sisima nisikia strange man indlela wenzeka ngayo man. Sizithandi namxani nje. awucinga siyamhle kumama simxela Umama ndizamile umxelela ndimsendele ivoice note. But I couldn't even ndimxelela inyaniso yonke iphelele. uyabona ke soyenziye abantu yalula ke ngoba siyazi ke somxelela thina ongazimbothi message yakho Sisi ndizophulukana nento ezininzi sisi ndizophulukana nobomi bam ndizophulukana ne-freedom yam ndizophulukana what about abantu abandithandayo what if ndiyabanjwa khona what about le lecture zam esikolweni sisi you need to be considerate of i-future yam tasekhaya sekulethiwe into futhi bakuyenze futhi wenza into right kodwa sisi ndizoluza into eninzi sisi mna and how wenza into right noba kwenzeke into ewes ngoba izinto uthi uziluza uzophila usifumane with a criminal record
Sikhaze kuhlula umntwana. Donda. Ntoni? Khala punta mkhala. Umntana. Ayakukhala umntana. Mamela sisi khona sana mkhala. Akho umntana. Hello. What's on event? Uqala wabona ubuntu. Ngoku ukhala ngesanga. Kanti kwenza ntoni kuwe? Akho umntana apha. Sisi khona sana njalo mkhala thula mamela. Akukhalisana apha. Wenzani ke ngoku? Into oyikhangelayo? Mntwana sisi. Khona ufuna umntana apha. Ufuna umntana apha. Ufuna umntana okhalayo. Sinkhangelisela umntwana. Hayi. Naso ngikhangele engingayaziyo mntu. Sikhawuleka into enzayo ngoba awuzuyifumana. Thula sisi mamela. Yakhala. Phi? Yakhala mntwana. Phi? Asimfumana. Usaqhubeka? Nana. Nana. Xa umntana uthini kanti lo? Nana. Khawusuke apho. Ngiyeza nana fa. Ngiyeza. Ngiyeza ubhuti kuwe. Tase, ndicela urho yeke yonke le nto enzayo. Ikhululeke ndithini kuwe akho mntana apha. Ndicela ukuze. Nana. Sisima. Uyamosha ke ngoku ayikho nto enzayo ke ngoku. Uyabona ngoku? Hayi ke, Nana? yokugqibela. Nana. Uyazi? Phi? Khona kwendini. Akho mntana apha. Masikhangele umntwana. Usikhangela umntana ongamaziyo ngophini. Shuni. Nana. Ngitsolo nje ngomntana ukhalayo. Mntana wethu lo mntana. Siyahamba. Khona umntwana. Ugqibele endlini yonke isikhangela lo mntana singambonile uba bukabe umntana khona apho. Yethu. Nana. Ukhuluma icanga abantu into enzayo. Nana. Nomuntu. Ngolugcina umntana. Khangibalele zonke izinto zakho, ndibalele izinto zakho ngoko wazenza. Isizama nazo nje mistakes ebomini bami ngaphandle kuba nohlukana nozuzeka and then nokhetha i-subject into i-modules ezingezizo esikolweni. Umuntu cela ngixolele nomuntu. Ngixolele. Yonke into nomuntu ngicela ungikhulule ngiphile kahle impilo yami. Cela uhlukane nami nomuntu wena uhlale njengoba afileyo nomuntu mina ndiqhubekeke nempilo ndifunde ezifundo zami ndohlulayo ngikwazi ukuphumelela and then ndibe nemali ndizonakekela ifamily yakho yonke abantu bakho sezibahlupheke ndikhona abazali bakho nomuntu sibanakekela ndiqinisekise uba ngaba impilo yabo irayithi naxa beswelekile ndiqinisekise uba ngaba ndibanika sona singcwabo sakhe sandiliseke ebomini. No, I think it's too late, Amos. Nomuntu. No. Sisi. Ngimseke nomuntu. Uthini umuntu? Nomuntu.
Sihambe siye endlini yami ndoxelela kahle. Sisi Nomuntu. Noma ufuna ndihambe umphefumulo wakhe. Akhululekanga umphefumulo womuntu. Andithi sisi umuntu xa engangcwatywa kakuhle umphefumulo wakhe awukhululeki. Ya. Kumele ndihambe umphefumulo womuntu. So ke ngokwena uzohamba uyolanda umphefumulo ongasoze uphumle. Mose ndithi yena ndifuneka ndenzile mose yena ndilungileyo ukuze ndiyenze ukuze ukwazi umphefumulo nomuntu uphumle. Angomsebenzi wakho lowa. Ngabantu babona ubuntu futhi babenza landa. Hayi wena ungendawo. Kodwa uvelela mina nje na. Unobuntu uzosoke vela ngoba alamphefumulo wana uhleli phansi fikile into ngabantu bakokwabo. Yazi into mntasi icebo nesamse kumanje. No, sisi ngeke sikwazi ukuya kuma. Ngale nto kumele ndimlandile mna. Ngokwami. Uzolandeka ndithi. Ifamily kanobuntu efuthi bayihambela nobuntu ingcwabe yes sorte like ifuneral yakhe be right. Hayi wena ungendawo. Ndithini ke sisi? Yes. Ngizana zona zami. Angikuzana into kumele ndiyenze. Uba ndiyazi na into edala ngixela yona. Kodwa sisi kumele sibe khona isisombululo ngale. Sikhona isisombululo. Ngaphandle kokuba lokhu ndihamba uzibambisa mina. No. Yebo yonke into leyo ayizosebenza. The only thing futhi bakuyenza ukuze nobuntu naye angazikwazi ukunisiza apha kuwe uba uhambe yempolisi umthetho inyani. Kodwa sisi imfihlo yethu lena singakwazi ukuhlala naye. Siyigcine ngaphandle kwento zibambisa sigcine izadithomalala iphele yonke lento. Asamse kumama simxelele mhlawumbe ungaphumela ngebheli. Then reputation yami yona. Enye nesizoyibona phambili, enye nesizoyibona. Lectures zami zona esikolweni. Sizoyibona yonke into xa Ishomi zami zona. Nothi ngoku. Uzozeka nomntwana wami noAmanda. Bazokhula bengenatata. Thina lapha bazokwenza ndini. Wena qha futhi bale kamanje futhi uwenzela nina njengefamily ne. Ane. Okay. So jongana lena ngoku. Then bona promise undasa soze basokole nje khona. And mama ngizosho nabawe yabo. Uzonjonga mina. Sizokwazi ukujonga into xa sekhona no. Baba.